Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin sepakat menolak hingga menginginkan SK Direksi PDAM terkait penyesuaian biaya meter banyu untuk dicabut. Momen kebijakan ini kadalah tepat karena wayahini perekonomian masyarakat masih seraba sulit menghadapi pandemi COVID-19. Kebijakan PDAM Banjarmasin ini banyak diprotes warga karena tanpa sosialisasi nang intensif. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin sepakat menolak hingga menginginkan SK Direksi PDAM terkait penyesuaian biaya meter banyu untuk dicabut. Momen kebijakan ini kadalah tepat karena wayah ini perekonomian warga masih serba sulit menghadapi pandemi COVID-19. Kebijakan PDAM Banjarmasin ini banyak diprotes warga karena tanpa sosialisasi nang intensif. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, M. Faisal Haryadi, usai rapat dengar pendapat dengan PDAM Banjarmasin terkait kebijakan penyesuaian biaya meter banyu barasih nang dipimpin Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F wan dihadiri PLT Sekda Banjarmasin Muhyar MAP di ruang rapat paripurna Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 6 Juli 2021. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap pencabutan SK tersebut secepatnya bisa terealisasi. Bila pencabutan SK tersebut masih belum terealisasi, maka akan menyurati unsur pimpinan dewan pada pemerintah kota untuk meminta kepastian warga melalui dewan untuk mencabut penyesuaian biaya meter banyu tersebut. Menurut M. Faisal Haryadi, semestinya kada opsi penyesuaian tarif nang dilakukan PDAM Banjarmasin untuk biaya peningkatan pelayanan, tapi bisa dicari opsi nang lainnya. Kenaikan ini pun belum sama sekali didiskusikan dengan dewan. Seandainya didiskusikan, tentunya akan ada solusi nang bisa diambil. Beberapa persoalan kita yang cukup pelik juga kemarin pada saat, apa namanya, reklasifikasi golongan kemarin juga, apa namanya, sempat menjadi penolakan oleh masyarakat. Nah, tapi kan bisa kita carikan ini solusinya karena memang ada diskusi yang disampaikan oleh pemerintah kota melalui ownernya, di apa, melalui operatornya PDAM kepada perwakilan di DPRD. Nah, tapi kan keputusan yang sekarang ini kan tanpa ada diskusi sama sekali. Nah, diskusi ini yang kami minta kepada owner, khususnya Pak Wali ini bisa untuk bisa mendelegasikan PDAM ini untuk bisa lebih banyak berdiskusi sehingga kita ketemu jalan win-win solusi lah kalau bahasanya dari pemerintah kota tadi. M. Faisal Haryadi berharap SK tersebut secepatnya bisa dicabut sehingga permasalahan ini kada menimbulkan keresahan lagi di masyarakat.